Hari ni kito nok gi nebe pokok di duo lokasi. Satu di Kuala Besut, satu lagi di Jertih. Pokok di Jertih tu lebih kure ado tujuh bate, di Kuala Besut ado duo bate. Di Kuala Besut, pokok kelapo. Sekejak lagi kito ake tunjuk kepado rake sahabat pokok kelapo yang kito ake tebe. Ting. Kito gi denge Elak so. Elak ni, Abe Long, We, Muah tok ikuk. Gi ke Kuala Besut. De lori ni. Lori ni. Gi nebe di mano be? Jertih. Jertih. Pok Be, Pok Su, Ngoh, Mi, de Lu. Lu ake gi ke mano? Jertih. Jertih. Tebe pokok drie lu. Kalu ado buoh, paklik eh. Mantap. Mumbe ke tak apo? Ha? Mumbe ke tak apo? Drie, drie, drie. Drie tak ado. Drie muka, drie muka. Drie muka. Oh, drie. Kalu nok bumbe keno oyak ke Abe Long ni. Keno oyak ke Abe Long. Oh. Kalu nok ike We, keno oyak ke We. Baik, guys, itu. Mantap. Ado payung mandi lagi. Oh, keno tingga. Keno tingga. Mujur lah. Ai, naik gano. Sudoh. Buleh naik dah. Oh, tutup. Tutup sendiri, ya. Tak ni dekak nebe pokok di Kuala Besut. Tu, ni moto Mak Kre pun dah sampai. So, kito gi tengok pokok kito nak tebe. Ha tu. Cek kito dah gi tengok pokok. Mungkin pokok nak tebe pokok ni. Pokok nyo duo bate. Satu, duo. Duo bate be dok? Duo ni so. Ni so. Pokok ini nanti buleh wak lagi lagi. Ni kito wak turun bare lu. Mak Kre turun bare, lesat-lesat lu. Api rapak deh. Tali dia. Tali dia dulu. Lah ni We tengoh panah enjing ni bereh, lesah doh panah enjing. Bagaimano kato gano? Kito horak. Ado. Oh. Alhamdulillah. Hari ni Rabu, esok Maak, esok cuti. Nanti kito edah dio hari ni deh. Sapo nok suruh Malaysia royak kito dio, kito kiro deh. Ha, tu dio. Keno basuh lah dulu be, basuh po kelabu. Spek. Sapo jadi kelabu? Ado. Leboh. Ado leboh. Uwe yo nok wak moda pulange. 5 bule, lepah tu 3 bule, 4 bule, 5 bule. Dio. Nok royaknyo, kalu misalnyo manusia mati, sapo nok meneruske penjuale madu babi? Ataupun sapo yang nok meneruske madu jeruk manusia? Buleh dikatoke, maksudnyo halal bihalal. hari ake berhenti gitu. Tapi tak apolah, sekure-kurenyo sapo-sapo ikut Malaysia tu, dio buleh meneruskan dan mungkin dio akan menaikkan jenamo dio. Kito telefon legenda ni. Legenda lah, jadi lagi.